Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 1, mơ̆ng glông 26 truh pơ 38. Tơblal tal năm, Khua Yang Adai pơđar yang hiam Gabriel nao pơ ha boh plơi čar Galilê, anăn Nazaret, truh pơ sa čô dra hơčih, djă kông laih tŏm sa čô rơkơi anăn Yôsep, mơ̆ng sang pơtao Dawid, hăng anăn pô dra hơčih anŭn Maria. Yang hiam mŭt hăng laĭ kơ ñu: Hơ̆k mơak bĕ, ơ bă kơbưng hiam, Khua Adai dŏ tŏm ih. Maria hual kơthual yua kơ hiăp anŭn, hăng tơña amăng ñu pô hơget či laĭ tơlơi bơni anŭn. Anŭn yang hiam laĭ kơ ñu: Ơ Maria, anăm huĭ ôh, yua kơ ih hmâo bưng hiam ƀơi Khua Yang Adai. Anai ih amra gem amăng tian ih, hăng tơkeng rai sa čô ană đah rơkơi, ih amra pơanăn ñu Yêsu. Ñu amra jing yôm prŏng, amra hmâo anăn Ană Pô Kơdlông. Hăng Khua Yang Adai amra brơi kơ ñu grê pơtao Dawid ama mơdôn ñu. Ñu amra ngă pơtao sang Yakôb hlŏng lar, rơnŭk ñu git gai ƀu hmâo đŭt ôh. Maria laĭ kơ yang hiam: Hiư̆m amra jing tơlơi anŭn, yua kơ kâo ƀu thâo rơkơi ôh? Yang hiam laĭ glaĭ kơ ñu: Jua Adai amra rai ƀơi ih, hăng pran kơdrưh Pô Kơdlông amra pơtơui ƀơi ih. Yua anŭn pô tơkeng rai mơ̆ng ih jing pô mơyang hmâo anăn Ană Khua Yang Adai. Anai Êlisabet gŏp djuai hăng ih, ñu gem laih mơ̆n sa čô ană đah rơkơi kơplah tha rơma laih, hăng blan anai jing laih blan tal năm kơ ñu. Ñu pô arăng laĭ bơnai plao. Kơyuadah hăng Khua Yang Adai ƀu hmâo hơget hơget ôh ñu ƀu dưi ngă. Hơnŭn Maria laĭ: Anai kâo yơh pô ngă na Khua Adai, jing bĕ kơ kâo tui hiăp ih. Laih anŭn yang hiam lui ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ta amăng hrơi kơnol 7, blan 10. Blan ta juăt laĭ, blan iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam. Mơ̆ng tơlơi Yuan ñu laĭ anŭn tháng Mân Côi. Či laĭ Mân Côi anŭn či laĭ bơnga hiam. Samơ̆ kiăng kơ pơpŭ pơyom kơ hrơi anŭn, khul jơnum mơyang Việt Nam ta brơi kơ ta dưi pơpŭ pơyom kơ Amĭ Maria, Amĭ Añŭ Bơnga Hiam, amăng hrơi Khua tal 270 hrơi Khua, amăng hrơi Chủ nhật hrơi Khua. Yua anŭn yơh jing tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi tơjuh anai, hrơi Khua anai. Samơ̆ dua klâo thŭn anai, pô akŏ ding phŭn pơthâo brơi kơ ta blan 10 jing hmâo anăn blan Khua pơđar nao. Mơ̆ng tơlơi Yuan anŭn lĕ tháng thừa sai. Djŏp čar tui anŭn yơh. Yua anŭn yơh, ta lĕ blan 10, ta ƀu hmâo lĕ tah blan Amĭ Añŭ Bơnga Hiam. Biă dah ta lĕ blan Khua pơđar nao. Amĭ Añŭ Bơnga Hiam jing Amĭ Khua Adai ăt pơđar nao mơ̆n. Tơlơi anŭn ta ƀuh lơm Amĭ Maria nao čuă yă Êlisabet. Anŭn yơh bruă Khua Adai pơđar ñu nao. Ba Yêsu Khua Jua Adai kơ sang anŏ yă Êlisabet, ơi Zakaria, hăng pô ană ñu klăk kơ dŏ pi, anăn Yôhan, kơ jing anăn, jing Yôhan pô pơñŭ. Hăng lơm Amĭ Maria truh pơ sang anŭn, ñu hiăp bit, hăng lơm ñu hiăp bit anŭn, abih sang anŭn leng kơ bă kơ Jua Adai. Ană nge amăng tian amĭ ăt jing bă kơ Jua Adai mơ̆n. Ñu pơpư̆, ñu tlao hơ̆k. Laih anŭn amĭ ñu Êlisabet anŭn jing hmâo Jua Adai mơ̆n. Hăng jing pô ba hiăp Adai. Amăng tơlơi ñu laĭ: Hiư̆m kâo thâo hmâo amĭ Khua kâo rai pơ kâo anai. Anŭn Êlisabet đah ƀu thâo ôh Maria yua mơ̆ng Yang Hiam pơthâo brơi ñu bă laih ană ñu Yêsu Khua. Samơ̆ yua mơ̆ng Jua Adai, yua anŭn yơh Êlisabet thâo krăn Maria jing amĭ kơ Khua Adai, Khua Yang Adai. Laih dơ̆ng ơi Zakaria ăt nao hmâo Jua Adai mơ̆n, ñu amra pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Yua anŭn yơh nao lĕ nao blan 10, jing blan Khua pơđar nao. Jing gru brơi kơ bruă ƀing ta nao tŭ Yêsu Khua pơđar ta nao mơ̆n. Abih bang ƀing pô đaŏ gưt, abih bang ƀing tui Yêsu Khua, jing pô Yêsu Khua pơđar nao tui anŭn mơ̆n. Hăng tuč rơnuč anŭn kah hăng tơlơi nao Khua pơđar nao anŭn, jing anŭn kiăng kơ pô ta bưp hrŏm hmâo bă kơ Jua Adai. Yêsu Khua, Ama Adai, pơđar ñu rai. Ñu tuč rơnuč anŭn ñu brơi Jua Adai kơ ƀing ta mơ̆n. Hăng tơlơi anai, tơlơi anŭn añŭ bơnga hiam anŭn. Phŭn yôm ñu hmâo klâo mơta tơlơi ta iâu laĭ. Tơlơi tal sa jing tơlơi rơma mơta tơlơi mơak Yêsu Khua rai jing mơnuih yơh anŭn. Hăng dua anŭn jing anŭn rơma mơta tơlơi tơnap. Yêsu Khua añ djai tơnap yơh anŭn. Hăng klâo, rơma mơta tơlơi anŭn ư-ang. Jing Yêsu Khua hơdip glaĭ. Yêsu Khua jing mơnuih, añ kơ tơnap, añ djai tơnap, hăng hơdip glaĭ. Kar hăng ñu laĭ, kiăng kơ brơi Jua Adai kơ ƀing ta. Hăng ta ƀuh tơlơi anŭn, lơ̆m Yêsu Khua hơdip glaĭ, ñu bluh Jua Adai brơi kơ ƀing pô tui ñu. Hăng amăng tơlơi ta mă bruă anŏ kơkuh đaŏ rĭm thŭn. Anŭn yơh ta ƀuh anŭn bơyan Khua Adai rai. Bơyan Khua Adai anŏ añ djai tơnap. Hăng bơyan Yêsu Khua hơdip glaĭ. Hăng brơi Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh bruă pơjing tơlơi mơak klă. Hăng Yêsu Khua iâu ƀing ta tui kar hăng ñu iâu laih amĭ Maria čơkă tŭ Yêsu Khua. Tui Yêsu Khua amăng bruă ñu añ djai tơnap anŭn, kiăng kơ ñu brơi kơ ƀing ta dưi hơdip glaĭ hrŏm tơm ñu mơ̆n amăng Jua Adai. Hăng kiăng kơ ƀing ta hơdip tui Jua Adai, ƀu djơ̆ tui jua lŏn hăng jua mơnuih đôč ôh. Biă dah tui Jua Adai, hơdip mơ̆ng Jua Adai, kar hăng Yêsu Khua. Hăng bruă anŭn jing bruă pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Kơyua dah amăng Jua Adai ta dưi jing ană Ama Adai. Hăng ta dưi dŏ hrŏm hăng Ama Adai. Amăng sang Ama Adai. Amăng dêh čar pơtao Adai. Yua anŭn yơh, anai yơh ta pơphŭn blan 10, blan Khua Adai pơđar ta nao. Anŭn yơh tơlơi pơhơdơr brơi kơ ƀing ta, blan 10 jing blan pơhơdơr brơi kơ ƀing ta bruă Khua pơđar ta nao, pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, pơjing tơlơi mơak klă. Bơni kơ Ama Adai. Yua anŭn yơh ta mŭt hrŏm hăng amĭ Maria, amĭ añŭ bơnga hiam, hăng jing amĭ jing pô Khua pơđar nao tui hăng ñu mơ̆n. Kiăng kơ ta ba tơlơi mơak klă brơi kơ abih bang mơnuih. Iâu laĭ brơi kơ abih bang mơnuih, kiăng kơ abih bang mơnuih dưi čơkă tŭ Jua Adai. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta hrơi anai. Bơni kơ amĭ Maria, bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.